皆さん、英語のそーたです。And I'm Reilly. Hey, Rai-chan. I think everyone is on vacation in Japan because we have Golden Week. Yeah, we're, I guess, now probably coming to the end of Golden Week, but... Yeah. So I think a lot of people are traveling in Japan or in the States or in the world. So, do you like traveling? Hey, yeah, I do. Of course, I haven't been able to do it much the last few years, but yeah, I do. Yeah, and also maybe during, this Golden Week, you'll be in Osaka, maybe. Yeah, for sure. So I'll be traveling to Osaka, I guess. For Golden Week. Yeah, so some people are listening to this, watching your face in Osaka. Maybe. If this is coming out this Saturday, I'm probably just about to leave. Maybe they're seeing me on the train or something like that, or on the bus. Yeah. Yeah, some lucky people can see you. Lucky people. はい、今日はですね、4月29日に収録をしてまして、おそらく5月6日にお聞きいただいていると思いますので、絶賛ゴールデンウィーク中の方多いのではないでしょうか。もうそろそろ終わりそうっていう頃かとは思うんですが、ライリーはおそらくこの頃は大阪を旅行していると思います。なので、旅行は好きですか？ゴールデンウィークといえば旅行する方も多いですからっていう質問をライリーにしてました。で、最近はね、できてませんでしたけど、やっぱり旅行が好きっていうお話をね、してくれてました。で、今回のテーマはですね、僕もちょうど東京にディズニーとのお仕事で行かせていただくってね、前回のエピソードでお伝えしたと思うんですけど、東京に行ってまして、ちょうど帰ってきたところなんですね。で、いろいろとこう感じたことを、このトピックのアイディアにしたいなと思ってますので、僕もちょっと旅行から影響を今受けている状態ですので、ちょっと旅行モードでこの番組作りだったり、皆さんもご視聴いただければなと思います。So, Reilly, are you ready? Yep. そうたとReillyの台本なし英会話レッスン Episode 227 with Reilly Brett. Yeah, Reilly Brett. All right, what is the topic for episode 227, Reilly Brett? Yeah, is traveling in Japan comfortable? はい、今回のお題は、日本旅行って本当に心地よいのです。すいません、さっき台本なし英会話レッスンの台本なし英会話言うの忘れてたんですけど、その理由がね、ライリー・ブレッドっていうの忘れてたってあの時考えてたんですよ。そしたら、すっかり台本なし英会話っていうの忘れてて、もう僕もね、ちょっとずつこういうふうにもう言うの忘れるとか出てくる年頃になってきたのかなって思っちゃってましたが、今、ライリー・ブレッドって言いましたので、I completely forgot to say the name台本なし英会話 because I was thinking about your nickname and I was thinking, oh, I forgot to mention Reilly Bread and it's rye bread. Rye bread. Reilly bread doesn't mean anything. Yeah, everything is messed up. すいません。皆さん失礼いたしました。はい、今回のお題に入っていきたいんですけれども、so as I told you, I'm back where I was, I think I'm back from Tokyo. And then when I was staying in Tokyo, I got, lots of ideas about topics related to, about things like this. Is traveling in Japan really comfortable for tourists or for American or anybody? Because, for example, when I was at a cafe, of course, in Tokyo, there are so many good cafes that have, for example, good Japanese culture or good service in Japanese or, nice presentation of food or something. But even for me, sometimes I couldn't get the good culture. For example, what is this food? Or how can I eat this?
then especially for tourists, even though, Japan has a beautiful culture or custom, they have no idea, for example, when eating that beautiful food. Or like this, or I noticed a lot of, not problems, but things Japan can improve for tourists. Mhm. That's why I made this topic. So my first question for you is like, what is the traveling in Japan is really nice to you? Pros and cons. What do you think? Yeah, I mean, for one, I think it's really nice because it's really well connected, can I say? Like it's very easy to get from one place to another, whether it's by train or bus or I guess most tourists probably don't have cars, but I guess you could rent a car or something. It's just really easy to get around. There's always, a pretty fast way to get from one city to another. I think that's a big pro, especially compared to America, where, if you want to get from one city to another, it's basically car or nothing for the most part. Okay, yeah, I also love to hear people from other countries talking about the Japanese good culture or beautiful points. So yeah, first let's focus on that, like pros and cons. So well connected, that's the first point. Let me translate first and think about other pros. Sure. OK。僕もちょっと今バッと話し始めたんですけど、どういうふうに展開していこうってちょっと今考えちゃってたんですけど、この形でいきたいなと思いました。いいところ、悪いところが、pros and cons っていう言葉をね、振っておいてもらおうかなと思うんですけど、いいところ、悪いところ。結構セットで使うことが多いですが、今、ライリーが言ってくれてたみたいに、別個でね、これが pro です、これが con ですっていう形で使うこともありますかね。ちなみに pro がいい方で、con が、懸念点、欠点、いい点、悪い点っていう、悪い点に当たるのが con ですね。で、まず、このアイディアを得た理由としてさっき言ってたのが、僕も東京にいて思ったこととして、やっぱり、大阪も東京もどこの地域も日本らしいいいところってたくさんあると思うんですよね。でも、本当にそれがいい形で、適切な形で外国人にちゃんと伝わっているのかなって思うことが昔からあって、で、そのうちの一つに、例えば僕がインスタストーリーにも載せてたんですけど、行った、どこだったかな、築地本願寺っていうところにあるカフェね。あれ実は大阪にもあるんですけど、やっぱ築地本願寺の横にあるそのカフェはすごい綺麗でした。日本らしくて、すごい食べ物も一個一個小鉢になっていて日本らしいんですよね。でも、例えばそれを食べるってなった時に、お粥と一緒に食べるんですけど、からし明太子とか昆布とかね、ご飯の上にかけて乗せるものもバッてあるんですよね。でも例えば僕でも、これってお粥にかけて食べるのかなとか、わからない時があって、これ絶対外国人だったらご飯にかけて食べるってこれわかんないだろうなとか、一個一個のメニューが何かわかんないんですよね。でも最後僕たまたまお皿をポンってあげたらお皿の下に英語でね、書いてあったんですよ。多分お店の人が並べる順番を表すために。でもそれが外国人に伝わってないのってもったいないなと思ったんですよね。なのでそんな感じで、せっかくいいものってたくさんあるのに、外国人に伝わってないこと、それは英語というものがまだ世の中にありふれてないっていうところだったり、ちょっとぶっきらぼうな対応をしちゃう店員さんだったり、いろんなことがあるんじゃないかなと思って、ライリーに日本で旅行することの課題、ちょっとこうしてほしいなと思うところといい点を話してもらおうっていうことで、今このトピックを作りました。で、今ライリーがまず日本のいいところとして言ってくれたのが well connected っていう言葉がね出てましたかね。一応打っておいてもらおうかなと思うんですけど、well っていうのはよくっていうような意味もあるので、上手にじゃなくてこの well connected っていうのはうまい感じによくちゃんとした形でくっついてるっていう。
で、まずいい点の1点目が、土地と土地がすごいアクセスしやすいと。アメリカって広大ですからね、電車でポーンって行けないですよね。でも東京から、大阪へ、大阪から京都へみたいな感じで簡単に行けたりするし、まあその県内の中でもあちこち行けるっていう点がまずいい点として上がってましたね。So, let's focus on the pros. So, can you come up with other points? Yeah, I was thinking another pro is that Japan is like really different from a lot of other places in the world. Like the culture is really distinct from other countries. Mm-hmm. And like, of course, every country has like its own culture, its own food and stuff like that. But I think Japan is like especially different in that way. Different. I'm so happy to hear that, but I also want to, I also want to know that. Yeah, I mean, like the food you mentioned, like going to cafes and stuff, and like the food is pretty different in a lot of ways. Of course, like noodles and things like that exist in other countries, and but you know, a lot of the fish stuff, a lot of the pickles and stuff like umeboshi and mentaiko and some of the kind of, I don't know, I would call it weird food, is really interesting. And I guess that could be maybe a con for some people who aren't adventurous eaters. But I think for most tourists, it's really cool to see like very different food. For example, like as you mentioned, like pickles or those, small plate stuff. Like Japan has, for example, a bowl of rice and the miso soup, then small dishes. That's a kind of, typical Japanese traditional culture. Then, is that really enough in terms of, the amount? Yeah, that's a good question. I think often when I first came to Japan, if I would get like sushi or something, obviously not at like a kaiten sushi place, but at like a real sushi bar, if you have like 10 pieces of sushi or something like that, I rarely felt like that was enough. And then also I remember like maybe my first morning in Japan when I was at the hotel and had like the hotel breakfast. They had like a Japanese style breakfast, which was, rice, miso soup. I think there was like a salmon, like pan fried salmon, and then like some kind of pickle or something on the side. I don't remember. But yeah, that was like not enough food. Okay. Yeah. Then like if we can make it better, what would you like to what do you want us to do? For example, more small dishes or buffet style? Yeah, or, like, I mean, you actually, want meat? yeah, I mean, I think most Americans, maybe most Europeans too, probably want some sort of meat with breakfast. Like a lot of Americans have like bacon or sausage or something with breakfast. But I don't know. It's also like some countries don't really have a big breakfast. Like in America, breakfast tends to be a pretty big meal. But, in some countries, like just a piece of toast or just some rice and beans or something like that is enough for breakfast. So, I mean, it depends. But even though the amount is not enough, and then, you cannot be fully full, you guys can enjoy the presentation or the style. Yeah. And actually, for me as like a tourist, I kind of like not being completely full after a meal because it means that I can eat more at a different place. Right? Like sometimes if I'm traveling in a different country, I want to eat like at every restaurant, I want to eat like 4 or 5 times a day because I want to try everything.
So if things are small, then I can do that. So Okay. actually, I think it's kind of nice. And also, even if you can eat only one, like that, small amount of breakfast, you guys can enjoy it. The Yeah, Japanese I think so. culture. Yeah, the Japanese culture. I actually had a friend mentioned to me recently from an American friend say that like Japan doesn't really have breakfast, which I thought was interesting because it's like, yeah, okay, breakfast is rice and miso soup and maybe some fish and maybe some pickles or something like that. And lunch is rice and miso soup and maybe some fish and maybe some pickles. And so it's like there's not really like a lot of foods in Japan that are like breakfast foods. I guess maybe like natto, probably people don't eat natto so much after breakfast. I don't know. But like there's a few things, but it's not like America where it's like, pancakes, waffles, bacon, sausage, eggs. Those are like almost only breakfast food. Only breakfast. Yeah. In that way, I think, for breakfast, we prefer the breakfast with salmon, like not baked, grilled salmon. Grilled, sure. Yeah, and miso soup, sake teishoku. Right. Nori kana, seaweed. Mm. We have, some dishes that are for breakfast, but yeah, I got your point. Like not like the Americans' breakfast, like typical. Is it sausage? Sausage, yeah. Oh, in Japan too, we eat sausages for Oh, morning. that's true. Wieners, right? Or Yeah. Okay. Yeah, I got it. Let me translate it. It was really interesting, and also I wanted to know how we can entertain tourists from other countries with breakfast. So if the amount was not enough and it was really small, I was worried like, oh, are they really happy about this, or what can we do what can we do for them? But you said, everyone can enjoy it, the presentation, and also they can, visit many restaurants. So, in this way, people can have fun. Yeah. Okay. では、ちょっと Riley, I texted you online. Can you see this picture while translating? ちょっとそう、ライリーに LINE をちょっと送っておきたいんですけど、僕が食べたモーニングの、東京でね、食べたモーニング Wow. けど、そう、これちょっと見といて、後で聞くから。ちょっとここまでだいぶ長かったから訳さないとですね、どこのお話から入ってたかな。いいところとしてあったのが、ご飯だよね。違う。もともと確か distinct っていう単語がありましたかね。ライちゃん、can you spell it? Like type it. Got it. distinct っていうのは、すごい、区別されているようなとか、イコールdifferent と一緒なんですけど、different は何かと違うっていう感じですけど、distinct っていうのは、すごい目立ってる、存在感がある、みたいなニュアンスの何かと区別されたものであるっていう状態ですね。で、日本のやっぱり文化っていうのは、他の国とやっぱ全然違うと。全くやっぱ違う独特の存在感があると、日本っていうのはね。やっぱそういうの聞けると嬉しいですよね。僕もやっぱ日本を外国人にフルで楽しんでほしいっていう思いがすごいあるので、いつもなんかいろんなこと考えちゃうんですよね。なのでまずはそうやって言ってもらえてすごい嬉しいです。で、どうじゃあ違うのかってなった時に食べ物のお話が出てましたね。で、やっぱり食べ物っていうのが日本独特の pickles って出てましたけど、ピクルスみたいな感じですけど、日本でいうお漬物ですね。日本語にもし表していくのであれば、お漬物と pickles also please type it、Sure. お漬物とお味噌汁と、おかずとかっていう、ああいうご飯があったりとか、やっぱ日本らしい食べ物っていうところは、
すごいやっぱり、いいところの一つだと。ただ、それがやっぱり人によっては、悪い側面になっちゃう場合も全然あることはあると。adventurous eater って言ってましたかね。すごいいい表現だなと、人をね、不快にさせない、いい表現として、面白い言葉だなと思ったんですけど、まあそういうふうに言うわけじゃないですけど、ライちゃんがね、言ってくれた言葉でありますけど、adventurous っていうadventurous っていう言葉は覚えておくといいかなと、冒険心のあるみたいな、挑戦心あふれるみたいな、そういう、イーターなので、ご飯を挑戦的にいろいろ食べていく人じゃなかったら、お漬物とか納豆とかね、ああいうのは嫌っていう人がいるかもしれないけど、やっぱり日本の食べ物っていうのは本当にここにしかないいろんな魚となんかを混ぜたものとか、これとこれとか、いろんな種類がやっぱあるのがいいところっていうことでしたね。ってなった時に、僕が次聞きたかったのが、うーん、日本の朝ごはんとかってね、例えば小鉢でパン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 って食べていったりするものが多いと思うんですよ。で、さっきライリーに送ったものが、その築地本願寺の朝限定食みたいな感じで、なかなかもう並ばないと予約しないと食べれないご飯らしいんですけど、僕なんか運良かったみたいで並ばず食べれたんですね。で、確かこれ1、2、3、4、5、6、7、10個、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16個の小さな小鉢がバーって並んでて、で、味噌汁とお粥と食べるっていうね、プレゼンテーションとして、見た目としてはすっごい綺麗なんですよ。日本の文化としては、これ綺麗だなと思うし、日本人の僕でも、楽しいし、美味しいなと思うんですけど、食べてる時に、これって外国人、例えばアメリカ人とかが食べた時に、これ足りんのかなと思って。で、やっぱりなんかお肉とか、ああいうものがないと少ないとかってやっぱ聞いたこともいろんな人からあるので、こういうのって、僕たちはいいけど、外国人が見たらどう思うんだろうっていうのを知りたくてさっき質問してました。で、ライちゃん曰く、やっぱりそれは足りないのは足りないらしいですね。やっぱせめて肉がなんか欲しいっていうのは、ライちゃんも言ってました。ただこれね、オクトパス、タコのお刺身とかね、これ、鴨肉かな何の肉か分からへんけど、ちっちゃなお肉はあるっちゃあるんですよね。でもやっぱお肉は少ないなって確かに僕も思いながら見てました。これアメリカ人が食べたらもっとお肉欲しいってなるだろうなと思いながら見てたんですけど、後でこの写真どっか載せとくので、インスタストーリーには昔っていうか今回載せてたんですけど、またどっか載せとくので皆さん、インスタとか見に来てください。で、ライちゃん曰く、確かに少ないのは少ない。でも、やっぱり日本の文化を楽しめるっていう意味ではいいと。プラスアルファ、日本の料理って少ないので、一個一個が。いろんなお店に回れるっていうところもいいところっていうふうに考える人もいるっていうのが、ああ、なるほどね、と。今、朝1軒目これ行ったから次、朝ごはん2軒目これ行こうみたいな感じでできるのもいいってことでしたね。あとは最後に言ってたのは、ライちゃんの友達が、日本ってなんか朝ごはん中朝ごはんないよね、みたいなことを言ってたみたいで、なぜかっていうと、いつももうご飯と味噌汁っていうのは朝昼晩出てくるっていう。まあもちろんいろんな料理は確かにあるんですけど、まあ外国人から見るといつも大体同じ感じだよねっていうふうに感じるみたいですね。まあだからこそいろんなそのおかずをご飯と味噌汁とともに食べて回れるっていうところがいいところでもあるのかもしれませんね。Sorry, we spoke a lot, so I had to translate a lot, so I spoke long. No problem. No Yes. problem. And I sent you the photo, and that was Yeah, I'm looking at it. yeah, that was the breakfast I had. And then, I think there are some not rules, but some ways of eating. For example, mentaiko or black beans or seaweed or something. I think we put them on the rice, and then we eat them together. But Mm. for tourists, I think if this breakfast is served, I think they have no idea how they can eat these. Oh yeah. Yeah, because I'm So, looking, that's umeboshi in the top left, right? yeah, yeah, yeah. Yeah, like I can imagine someone just trying to eat that alone and being like, what is this? This is crazy. But Yeah. yeah, with And rice.
maybe it's okay. Yeah, and also the right one in the corner, that was sweet. Oh, really? Maybe warabi mochi or something. Oh, okay. And I didn't know that either. So when I was eating it, it was very sweet, very suddenly. So I was kind of surprised and then, oh, ooh, this was too sweet and I shouldn't have eaten this with rice or something. Uh-huh. So my point is, for example, if there are some English explanations here, or like if the Japanese staffs explain that in English, I think tourists can enjoy more. So yeah, that's why I made this question, and then I want to talk with you about things we can improve for tourists. Yeah. So in this case, like, what do you think we can do for tourists or for you? Yeah, I mean, I agree. Some sort of explanation would be nice. I mean, because I think people would be interested to know what all of this is. I mean, there's, what did you say, like 19? 1, 2, 3. 17. Oh, 17? 17, yeah. Yeah, okay. And 17 different things. And like, maybe some people, obviously there's like an orange, you know what that is, but like most of this stuff is probably strange to foreigners. Like even the beans, like they can tell they're beans, and I think they're lima beans, right? And also a little bit sweet in this case. Right. Soy sauce and like some kind of sugar, meeting or something like that, right? Yeah. So yeah, that I think that's another thing. Like sweet beans for non-Asian countries are pretty weird, I think. Yeah. Like, yeah. So like, oh, sorry, go ahead. Yeah, but yeah, like some kind of English explanation of what each dish is. Oh, I'm seeing now there is something underneath the bowls, right? There's a little bit of English underneath each bowl. Yeah, you found it. Yeah. But I think this is for the Japanese chefs working here, like where or at which spot should they put. I think that mainly that's the instruction for them. And also some tourists can notice these explanations, like small things, small letters, but I think some people cannot because it's under the plates. Right. And also like I can read some of them, and like there is English, right? Like it's written in the Roman alphabet. But one of them I can see it says like yuba something, right? And it's like I don't know what yuba is, and certainly most tourists don't. And so like maybe a little bit more of an explanation of what goes into this food, how they make it and stuff like that might be. そうなんですよ。ちょっとこれをね、一回訳していきたいんですけど、これで僕たち日本人が外国人にちょっと気配りをして、より外国人に楽しんでもらうことができるんじゃないかなと思ってこのエピソードを作りたかったんですね。なので僕たちだけで今写真を見ながら話してるんですけど、急遽これ送った方が面白いかもと思ってライリーに送ったんですけど、17品目のそのプレートが並んでる写真を今一緒に見ながら話してました。これをインスタグラムの台本なし英会話専用のアカウントの投稿の3枚目ぐらいに載せておくので、これを見ながらぜひこのお話を聞いてみてください。で、いっぱいね、梅干しとか昆布とかいっぱいあるんですよ。でもこれをどう食べるのかって、僕でもなんか、これ甘かった。おかゆと食べたら変やったわ、みたいな風に失敗しちゃって、これ外国人が食べたら、わけわかんないだろうなと思ったんですよね。せっかくこれとこれと組み合わせたら美味しいよとかっていう食べ方とか、美しさとかあるのに、これを伝えずポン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 出しちゃうのって本当もったいないなと思ったんですよね。かつ、ライリーは見つけてくれたんですけど、僕が多分これ写真撮るときにちょっとヒュッて動かしたから見えたんだと思うんですけど、この小鉢の下にね、持ち上げると英語で
これは何々ですみたいな名前は書いてあるんですよ、英語で。でもそれもお皿の下にこんな風に書かれていたら、絶対気づかない人いるだろうなと思って、僕はたまたま持ち上げたから気づいたんですけど、気づけないだろうなと思って。かつ、ライちゃんが言ってたのが、例えば、湯葉とかっていう風に英語で説明してくれてたりはするみたいですけど、湯葉ってそもそも何ってやっぱなると。ほんまそれやなと思うんですよ。この多分ね、食べ物の中でも、そもそもそれが何って思うことってあるだろうなって僕も思ってたんですよね。あるいは、お粥だからこれをご飯の上に乗せて食べてねっていうところもまずわかんないだろうし、お粥ってこれ何べちゃべちゃのご飯何みたいな風になったりすると思うんですよね。でも例えば、毎日、お酒を飲んで、お腹がこうね、調子悪いかもしれないので、朝ごはんとしてはこういうものを食べたら体にいいですよみたいなことをちょっとエクスプラネーションで入ってたり説明するだけで、文化の美しさとか、お腹のことまで日本って考えてくれるんだっていうところが伝わったりするんだろうなって思うんですよね。なので言いたいことが、やっぱり日本のその旅行をすることのコンの一つっていうのは、やっぱりこう、説明がうまく外国人に伝わってないところがあるっていうのが、まずあるんじゃないかなって思いました。For example, we eat okayu, especially when we are sick, when Right, we right. have a cold, and like our moms, in general, make okayu for us. So in this case, for breakfast, tourists or we eat this okayu, especially when we are feeling sick or after like hangover stuff. Right, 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 Yeah. right. So if we can explain that, even if it's just a little bit, I think they can know the Japanese beautiful culture. Oh, like how caring it is or how beautiful it is. Don't you think Right. so? Yeah, yeah, yeah. I realized one more thing that as you were mentioning the writing under the bowls is like, oh, you would lift up the bowl and then you would see. But in America at least, maybe other Western countries as well, like we don't usually lift the plate when we eat. So like I think people would probably eat this and try to like eat over the bowl rather than pick up the bowl and like eat from it. So like yeah, I think tourists especially would maybe not even see the writing under the bowls because they wouldn't move them. 面白いですね。文化の違いが一個出てきました。僕たちはお皿を持ち上げて食べる。むしろそうした方が行儀がいいっていう習慣もあるので、日本ではね、ご飯とか持ち上げる。つまりお皿は持ち上げますよね。なので僕は多分気づいたんだと思うんですよ。この、プレートの下に、英語のセンテンスが書いてあるのが。ただ、欧米では逆に持ち上げずに食べる文化なので、大抵の人はこれ気づかないだろうねっていうのを今言ってました。lift っていうのもいい表現ですね。こう持ち上げるっていう単語をね、スペリング打っておいてもらおうかなと思うんですけど、そう、他にもこの説明の点でいくとね、なんか隣の人がたまたま外国人だったんですよ。で、僕おせっかいですから、日本人だろうが外国人だろうが、すぐ話しかけておせっかいなことしちゃうんですよね。で、日本人のその店員さんが、その外国人の人たちにこう運んで、ご飯を指で指しながらね、change menu okay って言ってたんですよ。like he was pointing at the okayu and then changing menu okay. Can you understand this? Can you guess? No. I mean, did he want to say that he could give you an English menu or but he was pointing at the Caillou, so you already ordered, right? Yeah. So you could change the Caillou to regular rice or something else? Oh, okay. But he wanted to say, you can have a refill. Oh, wow. Yeah, wow. Okay, I would never have guessed. Yeah. And then they said, okay, like, oh, I got it. But they had no idea. So I talked to them like, oh, he said, you can have a refill. Then they said, oh, that's what he meant. They were surprised. So like this, we need some, explanation like this or, proper explanation or even if they can't explain, I mean, the staffs can explain, well, we can make the, instruction sheet or something.
Sure, yeah. refill ご飯を指さしながら、チェンジメニュー OK って言ってたのは、おかわりできますって言ってたんですよね。で、それはなんで僕分かったかっていうと、僕も日本語でおかゆはおかわりできますよって言われてたので分かったんですよね。でもあれ外国人に直接チェンジメニュー OK って言ってたら、僕が外国人だったら絶対分からへんやろなと思って。で、僕はおせっかいなので、さっきおかゆ、おかわりできるよって言ってたんですよ、あの人はって。ポソって言ったら、あ、そういうことだったのね、みたいな感じで言ってくれて。あとは、これもインスタストーリーに多分もう載せてたと思うんですけど、ウェイティングしてた時にね、お店に入る時にウェイティングしてた時に、基本的にそこ予約しないと取れないんですよね。でも、予約せずに来た場合は、なんかこう、紙を自分で QR コードみたいなのをこう、印刷して出さないといけなくて、でも外国人がどうやって入るんだろうみたいな感じで分かってなかったんですよね。で、その人ニューヨークから来た人だったんですけどね、実はネタバレすると。で、その人にも、紙取らないといけないですよとかってパッて声かけたら、ああ、そういうことだったので教えてくれてありがとう。僕はね、80歳なんだけど、ニューヨークからやってきてねって言って僕の横に座り込んでめちゃくちゃお話ししてくださって、で、君はどこから来たんだいみたいな感じで、お話ししてたんですよね。つまり、言いたいことが、皆さんももし外国人の方で困ってる方とかがいらっしゃったら、そうやって話しかけると、助けることもできるし、いい、なんでしょうね、こう、コミュニケーションも取ることができて、彼らの思い出の一つとして、あ、日本人ってこうやって話しかけていろいろ助けてくれるなっていう風な、いい印象を作ることもできると思うんですよね。なので、こうやってこの番組を作ることで、なんかいい、インスピレーションというか、影響を皆さんにこう共有できるんじゃないかなって思ったんですよね。So before entering that store, I mean restaurant, like some, not two, one lady and one guy were waiting, but they had no idea how they could, have a seat. And Oh, right. yeah, Because there's nobody at the front, like, mhm. showing them to a table, right? Yeah, and also we had to take a kind of slip with QR Okay. code or Oh, something. okay. And then I talked to him like, "Oh, we need this card." And then he said, "Oh, that's really nice." And then he suddenly sat down next to me and he said, "I'm from New York and I'm 80 years old." 80. Yeah. That's so surprising. 80 years old, and I was a college professor, and then we had a lot of, fun, and we had a Oh, lot of cool. chat. So, like this, what I wanted to say was that if we Japanese can talk to them, we can also have friends or communication with them, and Sure. at the same time, we can let them know that how kind Japanese people are if we talk to them. Yeah, right. Yeah. Right, Brett. Right? Right. That's right. So, like this, is there anything else you want us to do? Um, 後半に続くチキン南蛮食べたい。